wake. Bwana Yesu mlangoni anabisha, mfungulie. Bwana Yesu mlangoni anabisha, mfungulie. Bwana Yesu mlangoni anabisha, mfungulie. Parapanda Italia, mitetemeko na radi, wenye dhambi watakimbia wakilia ole ole, wakitafuta maficho wasione uso wake. Parapanda Italia, mitetemeko na radi, wenye dhambi watakimbia wakilia ole ole, wakitafuta maficho wasione uso wake. Parapanda Italia, mitetemeko na radi, wenye dhambi watakimbia wakilia ole ole, wakitafuta maficho wasione uso wake. Nasikitika kabisa kuona matendo ya binadamu yanavyotingiza ulimwengu, mabomu kila sehemu ya dunia. Muumba wetu mbona wakawia? Viumbe wako wajifanya wajua, kumbe si wao bali mwovu Shetani. Muumba wetu njoo twateseka, Muumba wetu njoo twateseka, kama vile wakati wa Nuhu. Wengi walikunywa na kulewa, wengine walijenga nyumba nzuri, wengine walioa kuolewa. Hawakujua dunia yaisha, hivyo ndivyo itakavyokuwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa, kama vile wakati wa Nuhu. Wengi walikunywa na kulewa, wengine walijenga nyumba nzuri, wengine walioa kuolewa. Hawakujua dunia yaisha, hivyo ndivyo itakavyokuwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kilio, kilio. Jamani, ni kurudi kwake Muumba, shida zetu yeye atatua. Turudi kwake Mungu wa upendo, yeye asema atatukomboa. Shime ndugu yangu tumwendee, ili tupate raha ya milele. Twende mbinguni tule rojorojo, twende mbinguni tule rojorojo, kama vile wakati wa Nuhu. Wengi walikunywa na kulewa, wengine walijenga nyumba nzuri, wengine walioa kuolewa. Hawakujua dunia yaisha, hivyo ndivyo itakavyokuwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa, kama vile wakati wa Nuhu. Wengi walikunywa na kulewa, wengine walijenga nyumba nzuri, wengine walioa kuolewa. Hawakujua dunia yaisha, hivyo ndivyo itakavyokuwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kilio, kilio.
atarejea, tutamlaki mawinguni juu. Ajabu kwamba wanaomuasi hawatapata kuona uso wake. Shangwe kuu washindi wataimba, nyimbo za raha wakimsifu Muumba. Wimbo wa msana mwana kondoo, wimbo wa msana mwana kondoo. Kama vile wakati wa Nuhu, wengi walikunywa na kulewa, wengine walijenga nyumba nzuri, wengine walioa kuolewa. Hawakujua dunia yaisha. Hivyo ndivyo itakavyokuwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kama vile wakati wa Nuhu, wengi walikunywa na kulewa, wengine walijenga nyumba nzuri, wengine walioa kuolewa. Hawakujua dunia yaisha. Hivyo ndivyo itakavyokuwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kilio, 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 kilio.
nisameheni na tubu, maisha ya mtawala, naja kwako mdhaifu, Bwana unirehemu, nisameheni na tubu, maisha ya mtawala, naja kwako mdhaifu, Bwana unirehemu, nisameheni na tubu, maisha ya mtawala, naja kwako mdhaifu, Bwana unirehemu. Kilio jamii nitakaporudi Yesu, wenye dhambi watalia wakitafuta maficho. Kilio jamii nitakaporudi Yesu, wenye dhambi watalia wakitafuta maficho. Kilio siku ile atarejea Mwana wa Mungu Yesu Kristo, atashuka toka mbinguni kutuchukua, atashuka toka mbinguni kutuchukua. Itakuwa ya haki, hasira Mungu tamwaga, moto kali kwa waasi. Hukumu yake Bwana itakuwa ya haki, hasira Mungu tamwaga, moto kali kwa waasi. Kilio siku ile atarejea Mwana wa Mungu Yesu Kristo, atashuka toka mbinguni kutuchukua, atashuka toka mbinguni kutuchukua. Usije ukapoteza nafasi yako mbinguni. Mwenye dhambi kumbuka, Mungu akuhitaji. Usije ukapoteza nafasi yako mbinguni. Kilio siku ile atarejea Mwana wa Mungu Yesu Kristo, atashuka toka mbinguni kutuchukua, atashuka toka mbinguni kutuchukua. Kilio siku ile atarejea Mwana wa Mungu Yesu Kristo, atashuka toka mbinguni kutuchukua, atashuka toka mbinguni kutuchukua, atashuka toka mbinguni kutuchukua.
komenya senseye ninganetie komorora tata Yerusalemu Yerusalemu Chindagera charosiwe Yeso monene noi karansete abakorere abarabuwe Maiga koloromo cholia ama querita kovaroro nonya mechando ya tobuchehe monene yesere natoremie Yerusalemu Yerusalemu chindagera charosiwe Yeso monene noi karansete abakorere abarabuwe komenya senseye ababisa babushire korende igoro no mogoko weka no wanchani karena kare Yerusalemu Yerusalemu chindagera charosiwe Yeso monene noi karansete abakorere abarabuwe Yo minto guabeire ange Komoro tota yesa samare Use to wati amai gai goro Komenya na yeso Yerusalemu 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 Chindagera charosiwe Yeso monene noi karansete abakorere abarabuwe Yerusalemu Yerusalemu chindagera charosiwe Yeso monene noi karansete abakorere abarabuwe Yerusalemu Yerusalemu chindagera charosiwe Yeso monene noi karansete abakorere abarabuwe Maseri chorio monene Mwanya bantorero roro bosio vaye Oyo
twanchetekero twalenga basiru mwanya bantolere nyoro buya bwaye oyo gwerwete buneke mwanzo asense Yeso akerwa goche sense Einda tolye mwanya bantokorwe bibe Akaiborwa buna mwanya banto Kabambwa somotama nyinga gatoborya Mwanya banto rero roro bosyo waye Oyo twanchetekero twalenga basiru Mwanya bantorere nyoro buya bwaye Oyo gwerwete buneke mwanzo asense Jani kyobo botali na kerengo Nyasaye kamoto mo mwano yomo moima Nikyo ganyete ayo monya bibe Igere yomo sala bonyoro bogima Mwanya bantorero roro bosyo waye Oyo twanchetekero twalenga basiru Mwanya bantorere nyoro buya bwaye Oyo gwerwete buneke mwanzo asense Mwanya bantorero roro bosyo waye Oyo twanchetekero twalenga basiru Mwanya bantorere nyoro buya bwaye Oyo gwerwete buneke mwanzo asense Akabatunga damu na hawa ase omo wekanoye kabatebya babirenge ebitungwa somundo akagokiwa n'obutongi omone nagatimuka esabato nyasaera gatimuka agatoa ekemanyere yobunatoko mosasima mwanya bantu nikirende tokorigya tumusasime omonene aserituke yorichenu Kristo bange mabeire bakongainwa koyesasima emebwekano nerituko litangani unaliria engiteria ya mongainete omokungu oikarero zaitani nomobisa bwekanisa esabato nyasaera gatimoka agatoa ekemanyere yobunatoko mosasima mwanya bantu ninkirende tokorigya tomusasime omonene aserituke lyorichenu esabato nyasaera gatimuka agatoa ekemanyere yobunatoko mosasima mwanya bantu ninkirende tokorigya tomusasime omonene aserituke lyorichenu onene
maso wachani gochasende asowekera nira ya okwangire tata muyamo naso wachani bao monere muyamono tata nche monyabibe aye kwa nyabera inche na boria aye kwa niraneria inche na rera wanti nyamariga monere muyamono Tuko nichewe no bororo kera lituko gosemelia kwa bora kera lituko tata na chasure kera lituko monenone onginyore tata lero monene gosabo nginyore asengo tacha kabena yomorai ayangokora mutanganyo nekabe onderero kangosoa nagosoka chemo nyabibe aye kwa nyabera inche na boria aye kwa niraneria inche na rera wanti nyamariga monene muyamono tata rero monene ngosabo nginyore asengo tacha kabena yomorai ayangokora mutanganyo nekabe onederero kangosoa nagosoka tata onederero kangosoa nagosoka tata monene muyamono tata monene muyamono tata monene muyamono Sima, omone noitu.
bui baremere ya bemichando yense banyorengeria yokoremereria wabo asense yemechando orembe no be matukonsi ase enseria yabanyamwandu wachorento chengeno mogoko obobuina bamalaika chokumosasima omoneno itu haleluya toteregotera kwa msalengoni haleluya toteregotera kwa msalengoni orembe nobe matukosi ase enseria yabanyamwandu wachorento chengeno mogoko bobubuina bamalaika tokomosasima omoneno itu haleluya toteregotera kwa msanengoni haleluya toteregotera kwa msanengoni haleluya toteregotera kwa msanengoni. Monene Yesu ere agankwera amanyigaye ansire bibe byane imomo chenu guna aromo chenu yarobogima boya wakare na kare tinina woba yesere na nyanchete amanyigaye ansibire kegima omonene ni mwanche butambe eliomenye nere Yerusalemu omonene ni mwanche butambe eliomenye nere Yerusalemu. Wanchani waye tata nobogo kumya akamutoma omwana oye Yesu gakwama kweri igoro musalaba omunyabibe inyoro gosemeria tindina woba yesere na nyanchete amanyingaye ansibire kegima omonene ni mwanche butambe eliomenye nere Yerusalemu omonene ni mwanche butambe eliomenye nere Yerusalemu. Yesu chetini na woba monene Yesu nere enguwa yane kirari tuko chekinda mwegene monene Yesu nadae matukonsi tini na woba yesere na nyanchete amanyingaye ansibire kegima omonene ni mwanche butambe eliomenye nere Yerusalemu omonene ni mwanche butambe eliomenye nere Yerusalemu finina woba yesere na nyanchete
asibire gima omonene ni mwanche butambe eyumenye nere Yerusalemu omonene ni mwanche butambe eyumenye nere Yerusalemu Nyamira Umran Thomas Nyakundi karibu libaga neli yao. Buya mono moralia na yesai ai weba kasa kotori baga koba moyo na indi tusange uya buaye no wanene buaye asini chu ya buene ili wono tia tusabe indi tubo yo monene akwane amona into ashinga keji chiavene Yatauya wakavolirie oe wima konobo nene ngambwangulache nakuya abantu bali babali n'uburunge esa uli bamulika biti Yesu bunomo olyobo biyamona sogoto ugwanja gukurigwa ikyagera oliyo mubure nesa yense nakulika nikibirengeri byabana bawo ugwakite koboya nambuyamono ngakero yomo kuriyuri akumanye na indaboli gwabare n'uburunge bwawo Bona na inde kwana na intu sini churi ta na indomo boria na indura tubwanga sini nchiyoko bori mugwito uyabu aubobo kia tuwa sabira Kristo uyo rama bori ito Amen Wana wa Yesa yango tuile kinga teji chinke na indi kubuwa tera tuwa tigiriti Echumeria ibatu akwanira nga Yesai omonyene ukurandie nchiri na akarandiria Abrahamu nchiri na Abrahamu ekera isabe nchiri elia akabarirwa uburongo bwa Yesai naenda akaba umusani yo Yesai wana wa Yesai tiyamente na emiringana lya rero linene Ilesemo somo milio monene bwe kanisa yeji Adventista so bwiko bwense kiagera dimoyogo chorio monene bwe mwakoria ivo abaraize kanisa ye bashogete isiko meringana rinene bakoroke pin gose egange nene asemero bye kanisa ye yekwe Na telingane yo whatever reach the world mission priority na bantu bonsi barambye no burandi ubuwo abo isira kiryoka okwana ringana lya Nyasaye atamagana atelingane amagana naro akoro kukibori atatama nene meye mo yabo nereye ndakwane hinde na bebwate kaine buya ne kitwegera etumeria Eseri yende anyatindeba Lingana lirego liensangani liwa teba Korandi Yesu no burunge bwaye to preach Christ and his righteousness Abana wa Nyasaye ekero mwanyabantu bwete aramanye inganeri kubaregwo burunge ashe kwegena Wanda etemba manyene kaniseye nebe ngao kaniseye nenganye kurwaria ase kanisa njeyo wike kurandia imani go montago te makobuya abwenere Nyasaye Bono, wanda itekura some kebungo keria kenene. Kebungo keria kenene igoge kurwa tege tabu kia Yeremia emeronge ibere na isatu. Kebungo kia ye itana kemo. Igoge tebanga ase amatuka ye. Abayuta
abayuda n'abatoliwe n'abayisiraheli bamenya sobotohereru nayo na ojunaru omonene nere oburunge bwaitu Bwana wa Nyasaye linganeri igoryabo uraiga igoryateba igoro yaba kinyomba kiribe cy'abayisiraheli buna cy'ababetwe yemekagenda noti neyende south enyumba ya Yuda n'enyumba ya Isiraheli abantu ababose azengenje y'oburaji y'obube ige kanisa n'enyumba y'abayisiraheli yabagese ekaba kinyomba ibere bono kiro yomo akarawu n'umuntu oyo moelyo bagakurire mecyane una barenga abana b'Nyasaye Nyasaye nabasigare temwe plani yaye yo kubabori wikekerane ibigazi simatanga nga y'umuntu agendira ikire asinonga cyari moyo Nyasaye nagwateganga yaye abantu bande mbara sobo mu bwakire ikire imabo kaganga bahesanire na Nyasaye nainde gutobika ngokoba none nabo ntaretse tunyuranye nga yoraba Yuda n'aba Isiraheli batutukane bagasaba Nyasaye ikinyao Nyasaye eganga yaye yo kubaboria noya rengi naindi noya tigalisi naindi ganga yaye guikira bono yoko boye abantu baye batwara omurembo ime batwara obotoere rubwaime batware obonjo gakwene nole ono yatebanga abantu abakinyumba ekibere kibakorereza kukya Nyasaye kyatabuka bono mbanyoro obotoereru naindi n'abayisiraheli mbamenye n'omurembe namanga naya igako baryoka senye icyo yoraya leta kurukomonene nero burunge bwaitu abana wa Nyasaye ikinakiye kogera umurikyo ndago kebanga yera ororo gutobeka kubuwa gusira kiagera toribosira tobosira nga notamanyetera kini gora sira senyecho gwanja gotaitaba obutore koko okukware kimwe yoyo kolokwa erenaro kwe nabegenwa erenaro kwe n'abantu bose n'ebisaku byonse byekariyaye igarabe tarikende kyawo ekinyatari gitie yekolokwa nk'oburunge bwamwanya abantu yanda soma muno musombo Nyasaye bateba asege tabu keriye kolokwa class of declarations amangana aliyeza alikwegeria kipeke 50 mona kianda iga omusombo Nyasaye bateba iga the enemy of man and God is not willing that the true justification by faith should be clearly presented. For he knows that if the people receive it fully, his power will be broken. If he can control the mind so that doubt and belief and darkness can compose the experience of those who claim to be children of God, he can overcome them with temptation. Abana wa Nyasaye tiyantebelinga n'elimuna lyatera n'omuzungu Nyasaye ateba nk'omubisonyi mwanya bantu n'omubisonyi Nyasaye tatabetya abantu bayibulinga n'eri kubalebwa oburunge aso kwegena justification by faith. Abana wa Nyasaye omanya bateba iga yateba nga lingone lindire twasowe ikira n'ubwaye umanya kubura bukimiga igamenye tinge kero mwanya bantu barayitabe ekero mwanya bantu turayitabe ekera abantu bose barayitabe
amanganaya yokobare gwoborunga so kwegena chinguru kyaye ko kikoera bana wanyesa omunyagotewa iga yari kunyari kanare kitangutangwa sebirenge bya mwanya bantu yari kunyari kanare tugutegena n'umusunta sebirenge no okumanya kumuntu no okora kwaye bari bakora yangantu mwirene tinyasa yonyo wikaba bwi n'amatemwa bana wanyesa ibongo kwanira lingana linene Yegori yekanza yegi Adventist taso subwete n'abantu bose barandiwe bateriwe igoro yo oroboronge okuboronge bweito wono muri kino musombonya zaho tebayiga onyege tokero obiyo mobiso itage ekete nekero ararore linganeri yoko barengwoboronge aso kwegena linganeri ekero lirarandibwe linganeri ekero liratebwe linganeri ekero liraorokebo ikarire alirwani kwano inkyagoteba Meji kanisa kito tiganda teba mno murandi anga much of the time watokora agege to gekoro ku the social gospel was the legalism amangana aliyo kwegeranga boikoteme inobo yo wenerenya sai boikote mekurenga machikonche nya sai eline nya sako etiki boikokore uno oranyale elini nya sako ekrede wana wanya sai inere nchiri yarandiwe myake menge n'amatuka mange muna yagekire ase economy y'Abayisirayeli gosaba Yahudi kule boikobwe nerenya sa kinguru kyao wono nyasaye ojioromu ya webako nobo nene kiagera nabamanyete nyaye na nje ntoko nyara bona sege tabu ya Zakaria Elisa teke bungo bitana bitatu iga karigo cyaka koleta Yesu una omurikorwase sekorwase ebetubi cyobogambi wa Dawudi na komorokia unaro mubui bono asege tabu ekyo ya Yeremia intarera mangana bere ara manenega asege tabu ya Zakaria kari Yeremia Zakaria isateke bungo bitanga bitatu igonya sae akobora igabana bayo Yaloteba Yoshua mukwani monene Yoshua mukwani monene tegere loibu ya mangana ya amona bagisangi bawo abo ikazi tasozuwa ekyagero abuna abantu balemeke manyerikya mangana abo kibuta na inte ninto mo sombone okorokuo museruka abana yesa the branch wono Zakaria yado tebanga amagana ya manyenyoro gotebijoshyo aragiye ne branch korwa soro reri rwa Dawudi nebo erinde eretobotobeka nobotobeko kogogo tekera abantu baitabire Yesu uno moboryobo erinde oburunge bwaye bororekane justification by faith oko barengwa burunga so kwegena inkieke bono kereke yantebe uno mushongonye sae au kwana oko barengwa oburunge aso kwegena inkieke kereke yagera y'abantu begeriwe myaka yose n'amatukosi Oiko muntabo mungwana
amanya kwa butobeka ebati embenwa unditayura kwenere una twenshi twa gwedine ono Paulo gakurandianga ondetaya sabarumi tatu olomurunge ukoriyo burunge abantu bonsi batwatutukane tugatia asengerende na totemo munatranyare ikirateyo yatsara toe tikigose credit kiagera naende Paulo gakurandia sabarumi sana tete hungo bitana bibere ebyenge n'omuntu ibo bageke tobunyasaye ibo omuntu natema munakunyara omuntu natema munakunyara muntu yotakubwenera nyasaye naindi tagokora kindi nyasara itabe wano nansome linganeri okubalebwa oburunga so kwegenda yose justification by faith buno morikyo yarokwa yarotebaiga. It is the work of God laying the ground of man in the dust. Neli kwera dikoro kwoko balebwa oburunga so kwegenda una Yesu una Jeremia tebekera barandi batagete botacamye abantu banyasaye bakabatutukanya batwara omurembe omoeri Jeremia kaoro kuwanga wono abayuda batwara omurembe batwara botohereru n'abayisirayeli bamenye n'obosera ekyagera omuntu orabahamba nganaya nero yokoro kwanga oburungu bwito okubalebwa oburungu aso kwegenda wakyo omuntu yateba linganeri yateba it is the work of God laying the glory of man in the dusty bana banyasaye yakwana mangana abiri omuntu iboletwe kagwetera kimugwato gwero linobu incinentera yayale nakwato obonene bwa yagwetogeria onu mwenye bukwana iga obolonge obubokoletwa aso kwegenya imirimo ya nyasaye. It is the work of God. N'imirimo ya nyasaye ekorusha obonene bw'amwanya abantu yabo beka imeyeliraba and doing for man that which is not in his own power to do for himself. Gale ko manyanga mangana ya soire nyasaye gale ko ebwebako iki iyaje banga ituko niyo montara nyore oburunge bwa nyasaye noke iki ekyagero omuntu gagwete kare akamanya twara obonene bwaye n'obubuli bwaye muntu oyo bono tagwita banyasaye ono mwenye gukwanaiga okubalirwa oburunge n'emirimo etareetu n'ekanisa etareetu n'omurangi etareetu n'omurwuki etareetu n'ondi bwensi okubalirwa oburunge n'emirimo ya nyasaye okora omo nyene emirimo y'enkebwate yebo kyakira sokorusha ogwero lino bwenenu n'obonene bw'omuntu byabo bekanse yego tagora ngeri twabeire emyaka yonse ngeze twakaibole tune ya Adamu yego konora keri twanalire twamenyeire twetogeire yabe bana banyasaye tiranyasabe kwe naenda ekubonene kare na kare ekyagere egiye negatiyo omuntu na nyasaye neringa obonene bwito bwikabosire obonene bw'obunyasaye okoba bwito n'ebikorwa bwito bwikabinokigwe erinda obonene
chibesaneta abu omutakano monda wasibo merana amo omone nenere obatongeta wabere tumochayo motaka ibuya kwabanere tarigia kobu obona wese kobu obuya chibesaneta yeri ngane kubare bwoboro ngaso kwegenya kyagera osombonya sa yata koleta ingane ya sentere nyororo kurwa segetabu cyo segetabu geko our righteousness so kurutija iwakona kipete mieye mona inye na kyaro teva irate banga. What is justification by faith? Inke kireko kukubare bwoboro ngaso kwegena ekiyaye gonate banga sekaniteye yegi Adventist ase myake tane kurukwe kwinkunya moya mangana alinekiranga itato kinene yero tebanga tumurandi Yesu n'uburonge bwaye lakini acho keriye kurumuimo kurwase gitabu ya Yeremia 23 ekebungo bitana kemo byete banga omuyuda bono namenya soboto eleru no mu Israeli namenya somorembe ekero yora murae igara rukwe nero burumbe bwito yes will be our righteousness wano muri kyoyota kakwera soboga neringa linki ekoburunga bwito Yesu bwito ose justification by faith. It is the work of God in laying a glove of man dust. Yere sanga omuntu yonobo nene bwaye ngokunyala kunganyi bwonye nyasaye tago taimakolege kola sobo bimabwomuntu bana wa nyasaye iyete banga nemeremo ya nyasaye yoko ya obone monto na kobeka imeyira ba ehubi yanda kwanira obonene bw'omuntu ondeta yokoweka buya bwetani Paulo lero teba inga igona ibore twasenka ya Benjamin igondo mu Hebrew, the true Hebrew of Hebrews injiro nyibuire kuruwa saba Iburania bo inari gukwane yese ngenja ba Iburania mbale banyombe tabakubebisha kubakanyora abana bale gatiyande iho onekera gwe tobigago tebanga ainje wana ibuli twasenka yaba Iburania Hebrews omoya batela samangana ya matika I was blameless kurinda matiko nabwa matiko nabali konda gakero uyo weneire ebwomuntu Paulo tebanga onye abantu bali kwarukibwa nalo betuli tulia gatana gatatu kuna matiko yeke Yahudi alenge keriya lebwe togeria Wano Paulo ga ukwana guchante igago teba nonye nako ekero na kitiko umeo monto yokoro kuyeso burunge bwito all count them a caudal etike yonki yonko bibale etike yo monto yo oba nene wo monto pana wanya sai sobo kumungu tuwate bintu birito correcto que yada yo kulwa igorwete nyumba nene igorwete mwanyarebe igoro monto yo somete buye igoro monto we kanisa yerengi yani bintu biro to correcto que yabutambe barurabo tewa yonchi aseye tunayo riro munge akero ba umira n'izina
Ekereba kumera nantra inyura n'umuga muri bo teranga igamo yiri tikumwe barasi guraga kanza kabonyo monene nayo cyambire akamoteri n'icyo monene kura agende bukiya ni kurwa y'ubwemere na indobo umuntu kirari barasi guru no bakumera na no monene yo kuro kuyeso gwato burundu bwaye itanga niyo kura murushe barasi guru mutora se Elino maya komorosia. Ekera tuliro bonene bwaye nesindi aye nemekono yaya yumurire munako. Na yo muntu yabo takoboli Paulo nga omonene naye wona cyandire bana banyesai. O kwene nobo Kristo keriendo kere kiororo. Oikanyesa ko yeri ko wasegete. Omanya konyoro, omanya kumena lero omanya konyoro, oikobi na unsibintu kita sobo gimobo. Oikabiso erira baime omanya ko bari bobo nge bwanya sa. Paulo gakurwa yakoenda na tibura maiso. Otakiragwa kabo murangi Yesu Kristo wona saka karatie mo yaba tebanga Inkeninke bora kuwa mokase bosi. Inke tinda ndeli na muntu wana umele tira Yesu weka akarusha bonene bwa nakabugeka imeyerira bakawo bwa yebono na bwo bumburambia. Ameyabo teba not ashamed of the cause for it kiagere ne kinguru Kenya sai. Kia tolete kia geise. Wale kura inga batumba le kanisa barabarobi. Umanya ngamba tara umerana na Yesu yobo ngweto irinda abatorense nakero yo muito at least nabwa tegento bite kere iworo geta idinya sako yikuruguru irinda melo ko buru ngwe kiagera mbirgo kiramo Nabona indi tukunywa ni mumanya na butura abakristo matuka mange tore religious lakini turi bantu ba umera nigenda Yesu turi abantu bedini bana banyesa Dabera baye nene kwanya kumirana na Yesu yorobo nje bwari w'abantu na indi nakieko gera tukurandi nakieko irika nigero ekurandi ligoro y'umuntu y'umufu umirana wika kwarore ko asegeta botorense komanya konyorobo ngo ono bakyate koirande ingene ye kiagera nene the work of God saying the glory of man in dusty. Nemeremo yanyasai. Yoko buato bonene bwa ono bwa nebo litwa rusedi ime yo moto kurukwada mu. Abomeke ime yeri roba. Ekero kuyaire bosa. Chava kwemono. Ekero adamu atirari kemosa Maria moboete yanga erosiriko ngondi ekoralia ngoboronge no bora kurembe no omo itoyo okoro kukito oyo roboronge bwe Maikiwana kuri bende libyao